Shalom, saya membacakan firman Tuhan untuk kita semua yang tertulis dalam 1 Petrus 3 ayat 12. Sebab mata Tuhan tertuju kepada orang-orang benar dan telinganya kepada permohonan mereka yang minta tolong. Tetapi wajah Tuhan menentang orang-orang yang berbuat jahat. Amin. Permantuan ini sangat jelas mengajari kita bahwa mata Tuhan tertuju kepada orang-orang yang benar kehidupannya. Amin. Orang-orang yang benar perbuatannya. Orang-orang yang benar perkataannya. Amen. Dan telinganya, telinga Tuhan kepada permohonan mereka yang minta tolong. Amin. Ya, orang-orang benar yang minta tolong kepada Tuhan lewat doa mereka, lewat seruan mereka lewat persembahan mereka, penyembahan mereka, ya Tuhan akan menyundungkan telinganya Mendengarkannya yang Tetapi wajah Tuhan menentang orang-orang yang berbuat jahat. Amin. Ya, Tuhan menentang orang-orang yang berbuat jahat. Amin. Karena itu mari kita memberikan hidup kita kepada Tuhan untuk hidup benar di hadapan Tuhan. Bagaimana kita bisa hidup benar di hadapan Tuhan? Mari kita ikut Tuhan sungguh-sungguh. Mari kita berikan hati kita kepada Tuhan. Mari kita percaya bahwa Tuhan sanggup menolong kehidupan kita. Amin. Tuhan Yesus memberkati.